Lakha Krepli, Korkanthi constituency, MAC constituency ke parlo, Samilangso Mini Stadium Sports Complex Auditorium along Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangpen, Kichenglok Team Karbiang Long atum Korkanthi constituency along Humrisi, Kidamtang MP Kilehut, Kosonsi, Kirem Dedma, Bang Soputak Chinki Chethandam, Lapen Kivang Giani, Ason Asai, Kiklempon Giapanta Chinki Chethanpon. Kidamdang wo signify cricket homarni Korkanthi constituency along Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hanglapen team Karbiang Long atum Humri Damsi Kidamdang MP Kilikahut Korkanthi constituency pen BJP award ki long ki jum heka puthak ar sigjit pen kachinki chethan padopon Bangso hut Korkanthi constituency along BJP a Songja piatum Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangat hengno alang litum ke claim kedam aputhak klardak pen chethandun Anparta aningalam thi chepaklang dundu. Labangso kachinki ka chethan pona ting non kewangji wo signify crit trokarni BJP East Karbiang Long District Committee atuma hinpen a constituency tin aphan kepha ponji interaction amai mate krungting sai mai ke pado ponji long chingki chethan pon thu pobusi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hanga hinpen than pon. Lapen gaw chalo asai kiding padopon si arong tin humri dampen rong robarlo akinang sot kaching thura sai ki claim dam ji aphan sai kiding padopon popusi thanpon thu Lapen Korkanthi constituency along sitami a department tin penta kaching thura sai nang claim poputa thanpon anparta kewangji MLA kilik ahut ke Haurakhat LA pen Korkanthi constituency along BJP atom vote ke long ke ongaya constituency Pachiman pon pupusi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangahin pen thanpon thu Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang kachitong duna mayalong local MAC mate Karbiang Autonomous Council Speaker Raju Tiso EM Lunsing Teron MLA Dorsing Rong Hangatum pen kedanglok penangan MACs la pen BJP a Songja piatum chitong dun rinti Juga damtang 6 ST Parliamentary Constituency Laso election of hood o so polling station si ko amna kelong le saben kechok ke laso ke peking ye phansi niltum pinida bangke election kung sai mai kajibi laso teng ben so mai teng ben niltum dak enanda assessment lo ke rangjian yan ke kechok ke amna peking as ke mini ye phan party kosom si kangdang ponjima kosom si rongasor phan hokpet alam kelong yima laso ke thanam jia phanta laso itum chingwai ching saile la penne itum non bangke joint parliamentary meeting ni po laso te arong tin ke dam ye phansin itum di son en po jate government ben ke long scheme ke dan rong le ma le na la pena kapre ka sayang ding rong long kan ma ke le nai ke le ma laya putha kame wai dat par saben tin la penana section atum amethang political ale ke long jia phan Jongjung ame thang kabunay alam ame thang kapin chatta palama puthat rar phana pachubay alam waida class sapen kapachini phan arong tin dam pen rong asara hem chingwai ching sai po hlada garong asara mekar ke doan ari soi jang ke doan atum pen chingwai ching sai po interaction program kacharju krung sai amai rong asar phan man peng pipen nitum ke chok chian dame budi sore pen chenglok lapen nil tung ke claim nang ye ko pipima la swasa yang deng dame alang tum handa pachini po lapen ke election wang lo plong te amithang election kachupe haji phan jongjung le ke long ye phan rar phan ke thanta te thapu siksidula men pen lapen pene PGR men pen chenglok pene soini school men pen chenglok pene solar kabuhaji men development akam claim pen ji sayang deng claim pen chenglok lahaya phanrar phana pachupai alama puthat nitum waida class sapen ra phanki ponji phansi pinja bangke chingwai pesa sola mondol kali Karbiang long kora trok a consensus tame mondol committee reshuffle ji major reshuffle ji lapen mondol committee reshuffle date plongte local committee tame nitum reshuffle ji dawso je party ka tang ji phar reshuffle pule mane phan ke koji kali mane phan ke baji pugali sita kadau gana ponda peti tim Korkanthi saben claim ra peti pan
ดงมุกักเป็นเซมซิงอิงตีการเบียงล่องไหล